Иунӕг дӕумӕ кувӕм. Мӕнӕ уды гагайы хуызӕн рӕсугъд ирон адӕм ӕмбырдӕй ӕртӕккӕ дӕумӕ кувӕм. Нӕ зӕрдӕтӕ байгом кодтам, нӕ къухтӕ уӕларвӕй систам ӕмӕ иунӕг дӕумӕ кувӕм. Рӕсугъддзинӕдтӕ нын балӕвар кӕн. Амонд. Нӕ ирондзинад дардӕй-дардмӕ ахӕссын нӕ бон куыд уа, нӕ ӕгъдау, нӕ ӕвзаг куы нӕ рох кӕнӕм, ахӕм амонд нын балӕвар кӕн. Нӕ фӕсивӕд фыдбылызӕй дард, сӕ ирон ӕгъдауыл хӕст куыд уой, сӕ ӕвзаг куы нӕ рох кӕной, ахӕм амонд сын балӕвар кӕн. Зӕгъинаг тынг бирӕ ныхӕстӕ ис. Фӕлӕ кувгӕ дӕр хорз фӕкӕнын мӕхинымӕр ӕмӕ ныхӕстӕ ферох кодтон ӕртӕккӕ. Нӕ зӕрдӕтӕ куыд раст сты, иунӕг Хуыцау нын ахӕм раст хъуыддӕгтӕм саразӕнт. Амонджын цард кӕнӕм, хъӕздыг цард кӕнӕм. Нӕ ӕгъдау куы нӕ рох кӕнӕм, ахӕм амонд иунӕг Хуыцау раттӕнт. Ирондзинад ӕртӕ къахы, ӕртӕ фидар къахы уӕлӕ лӕууы. Адонӕй иу у ирон ӕвзаг. Дыккаг у ирон ӕгъдау. Ӕртыккаг у ирон ӕфсарм. Ӕмӕ ацы ӕртӕ рӕсугъд хъуыддаг рох куы нӕ кӕнӕм, дардмӕ ахӕссын нӕ бон куыд уа, ахӕм амонд нын Хуыцау балӕвар кӕнӕд. Алы аз афтӕ кӕрӕдзи ӕмбаргӕйӕ ацы рӕсугъд адӕм Истанбулӕй Анкарайӕ куыд цӕуӕм, кӕрӕдзи куы нӕ рох кӕнӕм, ахӕм рӕсугъддзинӕдтӕ дӕр иу Хуыцау балӕвар кӕнӕд. Дзӕбӕхӕй фӕцӕрут, амондджын ут. Ай у мӕ арфӕ. Амӕй рӕсугъддӕр, амӕй хуыздӕр арфӕ та уын дунейы фарн балӕвар кӕнӕд. Amin. Amin. Şey yapsın yani korusun ve Elindeki kumlar Boza. Ne kadar şey.